Happy Republic Day, chini Luku Raida Sal, Bharat hakotorni. O Luku Raida Salo chini hani je samung tang thangnai rokno belai belai khe kha kaham, chwng borokni inspiration nawi chini Tiprasa, chini Tripura ni joto lukurok chwng teibo thansa khe tongwi chini hano chwng kwrak khainani bagwi, chini dophano kuchuk karwnani bagwi chini chati opung tongnai nangnai. Haino hai Happy Republic Day. Tabokni simi 150 bosor swkang Thakur Radhamohan Debbarma bo script swi klang thang paikha. Script bo swiya Bangla, Devanagari na hoye Bangla bahai khe swi khlai. Rashtra bhasha Hindi bo Devanagari na hoye kisa khlai. Hakhe ne khlaijak, o Radhamohan Thakur khlai tong thangmani. 150 bosor swkang. Bono TBC chwng tabok oroni yo Roman, Roman, Roman hwn tongo. Oroni tabok chini Jamatia hoda swimani jagao. Jamatia somaj aro Hindi bai swijak tongo. Aro hoda swikha ho do akar da rok khamu. Ei sudi aro bono bui onek no kha Jamatia huda huda hi pori tongma. Omo bo bahai ni bwrwi budol khe paila ha. Bumungo de, kuno dino nini u bai khe chanai jama. English bai swinai hingkha khe BADAL si mangnai bo, bodol si mangnai. Kokborok swithani bahai no age kintu KAKBARAK ni swijak. Ani English bai swinai hingkhe bo hai ni nang le. Ar si KUKBURUK hingkhe kuk kuk buruk bodol hana bole bui nai na. Ingreji o okar bai akar o pheriya. Bophro wng, bophro boni thikna kwrwi. Hani bo bai chayo. Chwng chini script bai chwng khlainai. Radhamohan Thakur je swi klang thangmani, bo yakare bono agini o Nilmohan Debbarma, Nilmoni Debbarma ebong boni bwhwi Koribi Debbarma je swi klang thangmani. Bono naitugwi nai kari khe phaimani. Bono chwng naiwi nai, omjak naiwi nai chwng agami dino bono khlai. Harimani nirok, oroni bias tangjak di. Oroni nirok tei Roman bai swila ha, oroni ai swila ha. Oro ma bo se poromani do sale, oro 90% bwrwi kok pore maya ma. Ang sijak. Hai oro hokai jengni tongmo. Roman bai bo kwbangma pore mani, pore mani hwnkhe 90% oro pore maya. Tak kono chest khlai mani. 90% jeta buchinai, omo dige chwng thangnai. Rashtra bai chwng ma tongnai. Parliament o jekhane 543 ta MP twinai, 500 jona MP twinai, jei dekhe jei Hindustani tongmani, borok bai ganja khe khlainai chwng ma hingnai. Hani mani chwng ostom toposili da dini sala. Ostom toposili da kha hwnkhe Jammu Kashmir ekta bhasha, bo script ya phano ostom toposili da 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 da. Han November maso Amit Bhai sa Swarashtra Montri ang bishoy sala. Ostom toposili dagra di. Chini scholar kaha kaha phainai. Bomono chwng script nanai khlainai fix khlainai. Sabui si tongo bidesi script no roya, naya, songbidhano suya tongo, maya hinwi na. Haipa si bono si hinai kho. Hachal saphani joto moyalni panchai rokno bo, luku chaudhary rokno bo khulumma yapharo, BJM ni joto tangphang, bwrwi bodol ni joto tangphang tei bo joto lukuni phaijak chini bwrwi bukhuk songno kha kaham tei khulumma yapharo. Tini belai khe khatung kha je chini Jamatia hodani bisingo chini bwrwi bodol aswk kwbang kwrak khlaiwi kuthum laiwi je Maharani Sudakhinani achaimani sal o chwng somai tang thanglainai hwnwi phailaimani bagwi. Chwng jotono sai mano, chini society wngthwng, desh wngthwng, rajyo wngthwng, je dopha o, je society o bwrwi rok bwskang agok ya hinkhe o dopha uklogo onslonai. Hinkhe chwng aswk jora onsloi tongmani tini hai khe bwrwi rok agok yani bagwino chini dopha o chwng aswk kwdwk kwlwgwi ma tongo. Tini je moto rojak sisa di, bacha di, narwk di, o meaning belai khe kaham tei kami kami amchai amchaini joto lukurokno chwng salaini nangnai. Tini Maharani Sudakhina bo puila o parani khoroksa bwrwi. Boni pore boni tamo ta sinsinai boni aswk gyani guni tongmani bagwino Boni aswk durodorshita tongmani bagwino, boni aswk nahormung kwrwngwino Maharaja Krishna Kishore bono bwhwi hisabe swnamkha. Swnamani yagulo bo rani wngwi raijo chalokha. Aphuru jorao kwbangma British ni rule bai kwbangma kobjao thangkha, phiyaba chini raijo aphuru bo British ni rule o thangliya. Maharani Sudakhina tongmani bagwino Maharaja Krishna Kishore no chubawi desh chalok thani o bo borabor participation khaimani bagwino. Tini bo sudu Maharani ya, chini oro sai thangnai rok sai thangkha je raja kwnwi ni buma wngkha. Tini ang joto chini bwrwi, oro Jamatia bwrwi phainai rokno ang sanani muchungo tei request khainani muchungo. Nirok bahaino chini Maharani Sudakhina je raja khoroknwi ni buma wngmani hai, buma rok bahaino khoroknwi, minimum khoroknwi achiever ni buma wngnai hwnwi chwng somai ma tangnai. Aske chini Jamatia bwskango kuchuk kanai. Khoroknwi, khoroknwi achiever, doctor wngthwng, professor wngthwng, politician wngthwng, nini magistrate wngthwng, hoda okra wngthwng, joto somaj o samung nangnai ja, omo hai khe chini bwsano tisawani daitto bwrwi rok mananai. Aphuru chini Jamatia hoda kuchugo kanai. Hani bagwi tini ni simi Maharani Sudakhina ni je nahormung, boni uansukmung no chwng implement khainani bagwi jotoni bwskango tabok thang khai khe no chwng khoroknwi khoroknwi minimum chini bwsano achiever swnaya sak chwng bwswk bathak ya hai hwnwi Maharani Sudakhina bodolo samung ma tangnai. Aske si chwng chini raijo wngthwng, chini dopha wngthwng, chini desh wngthwng sason khaimanai. Chwng ma uansuknai je jagao chwng songkha logo, songkha bai chwng thung jagao kwplai wngmaya, aro jagao chwng education ni bisingtwi, sport ni bisingtwi chwng aro kwplai wngwi manai, culture ni bising chwng kwplai wng manai, chini raja rokni bising chwngno omo hai khe phwrwng kwlangmani bagwino chini bwsa chwng nukha, chini rajbongso ni bising bo tongo, chini para bising ni amchwngno bo tongo. Tini RD Burman, SD Burman, borok music ni jogoto sudu Bharat borso o simi ya, somogro prithibi o borok porichoi rwi kwlangkha je Tiprasa ni bisingo omo hai wngmano hwnwi. Tini Surabhi Debbarma Indian Idol mawi bo phunukha. Tini Mani Shankar Murasing nirok jotono sai mano cricketer wngwi India o phunukha. 100 tomo cricket Ranji Trophy o thwngwi bo phunukha. Tini chini bumarok jotono omo hai khe cricketer, footballer, musician, nini sport ni jekunu event o chwng joto chini bwsano successful tei achiever swnamwi yakarnai hwnwi chwng somai tangwi samung tangma thangnai. Hingkhe ang tei kok kwbang saya, chini Maharaj Kumari tongo, aswkno jotono hambai, khulumkha.